Kawai señora, feliz tardi. Nos a tin un reaccion, nos a bin comprende cu tabatin un reunion aki parti paden. Señora, por conta nos aki di reunion? Nos a comprende cu ta bay introduci un management team. Ta algun rumor cu ta cuadra? Bon tardi. Ta asina kinan cu ami mes a cabi tene reunion cu personal y m'a informa nan di carta cu m'a ricibi awe unda cu minister a institui un management team. E ta corecto. Ok, tin un motibu pa esaki señora? Dikon señora no ta bai keda den, señora tin ku presta na trabou si? Ki ta pasa ku señora su funshon ahora? Mi ta bai kontestá esaki mas despues. Mi ta den e proseso pa kontestá Vanessa riba su karta ku mi a risibí i tambe su desishon nobo ku mi a risibí awe en kuanto di institushon di un management team. I tambe mi a haya un karta ku mi mandat a wòrdu ingetrokken, dus e lo haya un reakshon di mi. E management team ta bai na vigor òf e ferki dia nan ta kuminsá traha desde mañan awe? Mi ta, segun e karta ku mi a risibí awe, entrante awe. Danki señora. Na òrdu. Señor Wever, komo bai? Felis tardi. Ta ta ke un reakshon di señor Wever awe minister a loke ta trata institu un management team di kual a kita e bevoegdheid di señor Pascal. Señora Pascal y a pas'é pa e management team entre otro cu pa señor Wever. Bo tin un prome reaccion riba esaki? Wak, mi ta kere pregunta bo tin cu hacié na minister cu ta encarga cu integridad. Tin inderdaad un management team a worde ingesteld, ami ta miembro di e management team, pero pa wat betreft di locual bo ta puntra di director mi ta kere bo tin cu puntra na minister. Kiko a pasa ku señora Pascal ku mester a kambi'é pa pone management team? Mi no por kontestá bo esei, bo tin ku dirigí bo mes na minister. Kon kon e relashon di trabou tabata ku señora Pascal, señor Wever? Ami ku señora Pascal no tin nada partikular, no tin, semper nos traha bon huntu. Señor Wever mes komo trahante grandi na Dimas ta sinti ku tabatin nesesidat pa un management team si, na kompará ku un solo direktor? Wak, esei ta keda na kada minister ku tuma den e kaso ki Dimas bou su enkargo, ta su desishon si ku instalá un management team. Ya, kon ki ta opiná di e miembronan? Pasobra mi ta ripará ku hopi di e miembronan di e management team nobo, entre otro señora Fi, pa loke ta trata den management team, señor Edgar ku tabata eks kampañadó di di Andin Baker, aktual di Glenbert, nos tin tambe, dus diferente, tin un tinte ku ta Nombrashon politico, bo tin un opinion riba esaki? No, mi no por duna comentario riba esaki. Señor, señor Wever lo ta ta sinti cu lo ta un creo yama un mucho mandat di Glenbert Croes of esaki no ta e caso? Na ken bo ta referiando? Na señor Wever ta sinti cu ta sinti un tinte pafó como Glenbert ta pone su hendenan entre otro señor Wever pa por ehecuta su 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 choice nan cu ta haci aki tin. No, mi ta wak prome cu e management team ta tin un stuurgroep y esey awor a cambia awor pa un management team. Dus e ta gewoon un continuidad di minister su maneho eigenlijk, esey e ta. Si. Esun cu tin bevoegdheid pa firma ta señor Wever. Bon, mi ta tin esey caba hunto cu señora Paskel. Awor aki cu señora Paskel dus minister a tuma e decision di kita su bevoegdheid, e ora ey e ta ama keda na e unico cu tawata riba e mandato. Ya, boso por sa di algun conseho di parti Dimas mes cu a bisa minister pa tuma esaki, cosnan cu no tabata bayendo bon cu mester a pasa over pa management team of no ta na altura? Ami no ta consehero principal di minister. Esey mi ta mi ta referi pa otro pa puntra minister e motibonan cu el a tuma e decision aki. Tin un plan di maneho caba cu boso lo hiba e proximo tempo compara cu señor Pascal den pasado? Semper Dimas tabata traha su jaarplan y esey no ta diferente e aña aki. Pero den e caso aki cu management team mi lo ami ta miembro di e management team mi no ta voorzitter y mi lo tin cu bay bek na e management team pa puntra den ki direccion nan ke bay cu e maneho di minister. Ken ta voorzitter? Señor Edgar Arends. Edgar Arends. Si. Ok. Tin un palabra final awe, señor Wever? Wak, mi ta kere ku e meta prinsipal ta di minister ta pa e zorg pa su maneho ta in place. Esei mi ta sinti, dus, pero atrobe e ta keda na minister su desishon. Anos ta un uitvoering orgaan. Danki pa e tempo. Ya. Bo tardi.